Luaithríona. Fadó fadó bhí cailín bocht ann. Luaithríona ab ainm di. Rinne sí an obair ar fad sa teach. Bhí an-bhrón uirthi. Ní raibh aici ach seanghúna. Bhí beirt driofúracha gránna ag Luaithríona. Ní dhearna siad aon obair sa teach. Bhí gúnaí deasa acu mar bhí siad ag dul go dtí an chóisir mhór. Lá amháin nuair a bhí Luaithríona ag caoineadh sa chistin, tháinig síóg ar cuairt. Cén fáth a bhfuil tú ag caoineadh? Ba mhaith liom dul go dtí an chóisir. Rachaidh tú go dtí an chóisir. Bhuail an tsíóg seanghúna Luaithríona lena slat draíochta. Anois bhí gúna álainn uirthi. Bhuail an tsíóg seanbhróga Luaithríona lena slat draíochta. Anois bhí bróga deasa uirthi. Bhí pumpcín ag an doras. Bhuail an tsíóg an pumpcín lena slat draíochta. Anois bhí cóiste agus capaill ann. Chuaigh Luaithríona go dtí an chóisir. Bhí am an-deas aici. Bhí sí ag rince leis an bprionsa. Nuair a bhí an rince thart, rith Luaithríona amach an doras. Níor fhág sí slán ag an bprionsa. Ach chaill sí a bróg. Thóg an prionsa an bhróg. Chuaigh an prionsa go dtí gach aon teach leis an mbróg. Chuir Luaithríona an bhróg uirthi. Bhí a driofúracha an-chrosta. Phós Luaithríona an prionsa. Bhí siad an-sásta.